Wa akhiru itqun minan nar. Na iya fammulanna uleng Ramalang fammasena Puang Allah Ta'ala. Na iya fattengngana uleng Ramalang addampenna Puang Allah Ta'ala, maghfirah Allah. Wa akhiru itqun minan nar, na iya faccappurenna alebbakengnge pole ri apinna ranaka. Jaji tabbage tellu. Jadi, mabiasa engka sesa siji selletta, sesa. Pahangngi haddese'na Nabitta iyewe, naseng iyami iya melo mappuasa ku Ramalangnge, narekko pammulangngi, pattengngana, paccappureng. Ai sala-salani pandai. Napakkeleppu ini pammulanna, mappammula malam pertama sampai malam ke-10, pattengnganna malam ke-21 sampai malam ke-20, naiya paccappurenna malam ke-21 sampai malam terakhir. Engkaki mappuasa siuleng kalebu. Iyaro maksudna. Jadi, barakkuammengngi tamaki ku lalenna uleng Ramalang, nawerengngi fammase Puang Allah Ta'ala. Enrengnge naddampengeng manengngi sininna dosata Puang Allah Ta'ala. Nasaba 12 uleng napancaji Puang Allah Ta'ala. Engka seddi uleng, uleng maghfirah, uleng addampenna Puang Allah Ta'ala. Syahrul ni'mah, syahrul mubarak, iya ulengnge, uleng Ramalang, tomatoa malebbi. Barakkuammengngi engkaki mapaccing ku lalenna uleng Ramalang, wa akhiru itqun minan nar. Leppekki pole ri lalenna uleng Ramalang, leppe tokki pole ri apinna ranaka, engkaki mapaccing. Pada apaccingenna, narekko baru-baruki messu pole ri babbuana. Sininna tomatoa malebbi, kondangnge silessureng malebbi, engka namasei Puang Allah Ta'ala. Dan kemudian, nigi-nigi mario nasaba attamangenna uleng Ramalang. Man fariha bidukhuli Ramadana harramallahu jasadahu 'alan nar. Nigi-nigi mario rennu nasaba attamangenna uleng Ramalang, majeppunna harramallahu jasadahu 'alan nar, harangi watakkalena nagessa api naraka. Marioni bawa tomatoa malebbi. Hadirin yang berbahagia. Marioni bawa nasaba attamangenna uleng Ramalang, harangi watakkalena nagessa api naraka. Nasaba iyaro sesa rupa tauwe sesa, maddupa-rupa batena hadapi uleng Ramalang. Engka rupa tau narekko takkappoi uleng Ramalang, simata masara iro penaddinna. Naseng tamasi uleng Ramalang. Desi nabukka warungnge, desi natomattole. Engka to rupa tau narekko takkappoi uleng Ramalang biasa-biasa, tidak terkesan. Naseng tamaki manre, naseng apa nama mappuasa? Naseng maka mappuasa. Puasa Ramalang, naseng Ramalang, enggak boleh. Engka tu apa ko? Tidak terkesan. Jadi semakin tama, tama uleng Ramalang. Engka to rupa tau, pappada-pada maneng lima. Engka mettoa, masumangeng metto peneddingi narekko takkappo riaseng uleng Ramalang. Engka mettoa metto kulalenna peneddita makkeda, "Alhamdulillah, irapi uleng Ramalang." Bahkan biasa depa narapi uleng Ramalang, yakko tanang memang makkeda, "Esso aga na to mattarawi, wenni aga to mattarawi, subuh aga to manre subuh." Yakko tanang memang. Ini tanda-tanda orang mario nasaba attamangenna uleng Ramalang, pappada-pada ini. Jadi narekko mario ki nasaba attamangenna uleng Ramalang, tomatoa malebbiku, haramallahu jasadahu 'alan nar. Harangi watakkaleta nagessa api naraka, mario ki pau. Sininna tomatoa malebbiku, enrengnge silessureng malebbiku, engka namasei Puang Allah Ta'ala. Dan kemudian sitonget-tongenna, akku lalenna uleng Ramalang kita dilatih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dilatih sebenarnya. Tentu pada marisseng ri sese lebih maneng makkeda, iyaro setangnge narekko uleng Ramalangngi irippu, itahukku. Nah, boleh dicek contoh. Tega dari pattinju. Itu pattinju narekko mallati digaga dio. Makkerri. Itu pattinju narekko mallati degaga dewa. Makkutoni umma selleng ku laleng uleng Ramalang. Iyaro itahukkui. Jadi aja taherang narekko Ramalang maruwa dari jamaah maruwa masigi. kita dilatih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalatih kita Allah Ta'ala. Nasaba iyaro balitta ro itarungku makkukkue. Ita re pattinjo narekko mallapi, itu kan itu. Taita kare makkukkue tomatoa malebbiku. Ri saliwenna uleng Ramalang mega artis de najilbab. Sisenna tama uleng Ramalang mega artis majilbab ko televisi. Nasaba magi ro setangnge rekko. Makkuro. Iyaro yewa itarungku mopi. Jadi, akku saliwenna uleng Ramalang, akkuniro matu ita. Pekku carana rekeng nasaba iyaro yewa leppe'ni. Nah, ini kan contoh tomatoa malebbi. Narekko wenni katabbere malam takbiran. Narekko malam takbiranni, katabbere maneng tau ibu tattana. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Natette teganranna. Katabbere te kutattana. Leppe toni passiona setang. Aga buttina tomatoa malebbiku? Koso berjamaah, malolo to ko masigie. De gaga to massempajang berjamaah mangaribi makurang. Makurang to lokka massempajang berjamaah isya makurang. Makurang to lokka massempajang berjamaah subuh makurang. Makkeda setangnge, aja mujokka massempajang berjamaah, jokka bang makurasa. Dengan koso masigie tomatoa malebbi karena kenapa? Lepponi passiona setangnge beserta dengan bala tentarana, engka manenni ku wirinna tanae, tamani ku dara-darana tomatoa malebbiku, naseng aja namujokka massempajang berjamaah mangaribi, memoni malleppe tau jokka bawang na mabbeppa, jokka na mabburasa, iko burane jokka na macce. Dengan aku tomatoa malebbiku. Lepponi passiona setangnge. Lepponi. Jadi, makkedai anre gurutta, ero riaseng umma tungeng-tungeng, umma Rabbani, bukan ummat Ramadani. Riaseng ummat Rabbani, akkulalenna uleng Ramalang, magello berjamaahna, magello passidekkana, najagai matanna, najagai timunna, najagai doccilinna. Kulalenna uleng Ramalang, ummat Rabbani, najagai toi akku saliwenna uleng Ramalang. Magello berjamaahna, magello passidekkana, najagai matanna, najagai timunna, najagai doccilinna, pappada-pada kulalenna uleng Ramalang. Iyaro riaseng ummat Rabbani, aja gaga menjadi ummat Ramadani. Akkuni uleng Ramalang baru berjamaahna, akkuni uleng Ramalang magello batina mabberekkada, magello batina mabberekkada uleng Ramalang, akan tetapi ri saliwenna uleng Ramalang makebbokki nanrena. Aja kita apa? Nasa iyo mo. Ramalang itu de mo sijaku, aku bisa di mana Ramalang aku sijaku kai. Aja. Nasa iya Ramalang itu. Ita matu ku saliwenna Ramalang, aku matu ku saliwenna. Wah. Aku ni Ramalang magello ampena. De gaga pede, aku milo. De gaga. Sininna masalah malebbi ke masyarakat ulama. Jadi, iyaro teman-teman, kita dilatih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dilatih setengah-setengah. Dan kemudian, mulai ke makkutana ke Pak Ustaz, magi pale kulalenna uleng Ramalang, mega mopa iyaro sesa rupa tau, sesa rupa tau, nissenni makkeda uleng Ramalang, napegau mopi sininna iyaro anu nacacca Puang Allah Ta'ala. Napegau mopi sininna iyaro nacacca agamata, mega mopa to mennau. Mega mopa to berbuat maksiat ri laleng uleng Ramalang. Mega mopa iyaro laksanakan dosa ku laleng uleng Ramalang, magi Pak Ustaz. Na makkeda itu nangi tarungku setangnge. Sininna masalah malebbi masyarakat Allah. Engka tellu pendapat teman-teman malebbi. Engka makkeda, iyaro setangnge, kekuatanna ni sebenarnya dikurangi. Itu pendapat pertama. Kekuatanna. Iyaro riolo, tempona ri saliwenna uleng Ramalang nulle kapang kekuatanna iyaro, anu napake bareng. Tapi tama uleng Ramalang, anu napake balili apo. Kurang-kurang tenagana. Engka to makkeda, ku lalenna uleng Ramalang, anunna mi tarungku, iyamiro matanre bangkana, iyaro jenderal-jenderal, iyaro bintara-bintara yang kamalammi lolang. Kemudian ini pendapat yang ketiga, ini yang paling kuat, teman-teman. Ini yang paling kuat. Setan itu, iblis itu bukan cuma di kalangan golongan jin, akan tetapi ada juga dari golongan, dari kalangan manusia. Tentu pada menisseng ri sesena maneng makkeda, Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Hindarilah dirimu dari bisikan setan yang bisikan setan. Minal jinnati wan nas. Minal jinnati wan nas, dari kalangan jin dan kalangan manusia. Dari kalangan jin dan kalangan manusia. Jadi yang kemudian itu setan bukan dari kalangan jin, akan tetapi ada juga dari kalangan manusia, teman-teman. Jadi aja taheran, narekko tabe salah, mesti kemudian mata. Engka metu setan mali. Ya, teman-teman lebih bermaksud Allah Ta'ala. Pura ka messu maccarama tahun 2010, Soppeng. Jadi ulama mana? Biasa messu ka maccarama, pura no bini to ka tau. Naseng Pak Ustaz, Pak Guru itu ke massempajang. Pak Guru tau e cuma junnu. Pak Guru tau e pekku carana tata carana tau e massempajang. De nisseng massempajang ko teman-teman. Iyaro bere jamaah e tattellu gitu. Akkuroreng kuassa. Tattellu gitu jadi messu ka maccarama kuro. Jadi engka keluarga mopi ka. Daerah Soppeng. Jalan Korose dari Popole ke Gore, tembus Salon, atau masigi. Akkunaro wita tomatoa malebbiku, bunga engka ka ko masigi massempajang mangaribi ka. Jadi siopi-opi tau, naseng engka naseng paddawa. Engka paddawa, jadi siopi-opi tau. Akkuro tau e tomatoa malebbiku, namuni tomatoa maccuri-curi to masigi. Namu tomatoa, engka nana maccuri-curi masigi. Narekko sementara suju tau e, sementara suju tau e, narekko nasukkangi tau e, ko makkubumbunga matu. Mangaribi ro, mangaribi ro, Pak. Iya, tepatnya tau. Tahun 2009 mopi. Jadi, saya kasih massempajang. Ini maccuri-curi, maccuri-curi massempajang. Apalagi nana, sedangkan kalau maccuri-curi, apalagi ada yang nana tahu, baru kalau maccarama ke masjid, maka tuh betul lagi-lagi nana. Jadi pada saat itu, mattarawih malam ketiga, malam ketiga, mappalleppo ina anak muda pesan masjid. Samanna pangolo iyaro akasanna tu bukan mappalleppo awu. Samanna pangolo itu masjid itu tapi matengah te suju. Kenapa napalleppo? Pah, lantang betul. Dan pada saat itu, purata mattarawih, purata mattarawih ro, tellumpani namungkar berita masigi, makkeda nigi-nigi mappalleppo anak setang. Nigi-nigi mappalleppo memang anak setang. Namungkar berita masigi, teman-teman. Dan pada saat itu, de' nagaga, de' nagaga mappalleppo dan lain sebagainya. Dan pada saat itu, sebenarnya nacakka maccarama subuh, nasanya kan maccarama subuh, Ustaz. Melo mata melo ko saya. Masih kemana itu, melo ko saya. Akan tetapi pada saat itu, nasuruh Pak Imam makkeda, "Ini Ustaz, acara subuh." Pokoknya bahas masalah itu, bicara massempajang. Ini anak sempajang, ini acara juga Pak Guru mati. Jadi masih bisa. Sininna masalah malebbi karena saya Allah Ta'ala. Jadi, iyaro setangnge, engka mato pole di kalangan manusia, iyaro maja nappena, yapi di mengelola mana. Apalagi ada Beker Subuhan, ya. Jadi, kami dari Beker Subuhan mengucapkan banyak dan terima kasih kepada segenap panitia masjid karena mengizinkan kami untuk melaksanakan program kami. Kami dari Beker Subuhan Wajo sekali lagi mengucapkan banyak terima kasih. Jadi, melo ka cedde rampengki iyaro mengenai Beker Subuhan Wajo, teman-teman lebih, dan para jamaah dan para panitia masjid. Iyaro Beker Subuhan Wajo, teman-teman lebih, jakkammani tu makkada, mulai kapan aliran baru. Sekali lagi kami tegaskan bahwa Beker Subuhan adalah bukan sebuah aliran, teman-teman. Bahkan, melainkan adalah Beker Subuhan Wajo adalah wadah pemersatu umat. Di Beker Subuhan Wajo, dena tu makkada tu anak muda, Pak, namun itu matua. Bahkan di antara kami dari Beker Subuhan Wajo ini ada dari, apa namanya, yang sudah-sudah tua. Ya, tama ku Beker Subuhan Wajo, karena kenapa? Di sini adalah wadah pemersatu umat, teman-teman. Di sini hampir ada semua, ada pole Asadiyah, ada pole Asadiyah, dari Muhammadiyah, ada dari Siswahda, Al-Islam, ada dari Jamaah Tabligh, dan semuanya. Kami rangkul dia, kami ajak dia untuk bersama-sama memakmurkan masjid yang ada di Kabupaten Wajo. Itu tujuan daripada Beker Subuhan Wajo. Kami rangkul dia, asalkan dia muslim, kami ajak dia untuk bersama-sama memakmurkan masjid yang ada di Kabupaten Wajo. Itu tujuan, teman-teman. Dan kemudian kami juga dari Beker Subuhan Wajo, meskipun kita berbeda-beda, mereka makan, wah, ini rupa, nama rupa. Meskipun kita berbeda-beda, akan tetapi di Beker Subuhan Wajo, teman-teman lebihku, masalah perbedaan perbedaan-perbedaan itu kita pandang dengan pandangan kebaikan. Sibawa motoki massempajang berjamaah. Biasanya persoalan itu masalah khilafiyah, tidak sedikit pun kami sentuh yang bersifat khilafiyah, masalah perbedaan pendapat di Bakers Lumban Wajo. Kemudian kami dari Bakers Lumban Wajo juga mempunyai program-program, mempunyai program-program yaitu sholat subuh berjamaah seperti yang dilaksanakan sekarang ini, kemudian mendengarkan ceramah-ceramah agama dan dilanjutkan dengan bersih-bersih masjid. Kemudian kami juga mempunyai program yaitu, apa namanya, taklim rutin Bakers Lumban Wajo, biasanya dilaksanakan di Lapangan Merdeka. Kita buka taklim di situ untuk ustaz, kemudian kita duduk bermajelis, kita mendengarkan ceramah-ceramah agama, kita mendengarkan ilmu-ilmu syar'i, kita belajar ilmu-ilmu syar'i di situ. Dan kemudian kita juga mempunyai program tarbiyah, yaitu belajar-belajar ilmu agama, akwar-akwar kope, daripada kita bicara sia-sia, kita belajar juga ilmu agama di waktu. Kemudian kita juga mempunyai program dirosa, yaitu program belajar mengaji untuk dewasa gratis. Jadi, narekko meloki baca Quran, ya, untuk program dewasa ada juga di Bakers Lumban Wajo kita buka. Dan kemudian, apa namanya, kami dari Bakers Lumban Wajo sekali lagi mengucapkan banyak dan terima kasih kepada segenap panitia masjid, kepada pengurus masjid mengizinkan kami untuk melaksanakan program kami. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.